mangko kalah jalan denai kini. Adam palita nan sadang tarang cando berjalan di dalam kalah suah panara nan udah padangkan mangko kalah jalan denai kini. Salah apa salahnya denai hingga denai udah dutai kawan jekawan seiring diri denai udah gantikan udah bermain api denai mentah panggang udah bermain air denai bakuyukan. Adam palita nan sadang tarang cando berjalan di dalam kalah suah panara nan udah padamkan mangko kalah jalan denai kini. Salahnya denai hingga denai udah dutai kawan jekawan